Ligenda kumbere kwanyu wamenya mukwa mulungu akalanga balina muri mukwetu mbabashi bekironka beya waya konto ligenda kumbere kwanyu bali mara nwatele shayi bilenga journalist walukengela wa mushinga kabe mufika mpana jo wengela magaya mufika kali manga ina mugonza kali mbwaro mema kubigila kabe wanyu wena mbeso amemo kwenda ne kabe wage chileme cha kwamba mwa chenda chileme cha magaye kurunda kabeya bakubigire mulumba nyongolo ili myendere munde nyongolo wa milima waga bwere bashinda anu bakole kweto kiba mubwela imuvo wanjikuye bo kabeya ntita wagale milembe kabamba kajebyo bya kumilembe kibirale babirolo ngbakubigira kabeya wanyu mwine ngongolo wamwa wuto mugele ni wuto bisos ntita wabisamba binayi bitonde chitanu kichamwe na kalende mbwa kubigila kabeya wanyu kabeya mwakufalikile kumfundo wafika kumbelo wamwela lumbandi kabeya waya kondolo kine kumbelo kwanyu mema kubigila ntita wabisamba binayi bitonda kabeya mukaba kamwarigele mulumba moyo kabeya mukaba kamwarigele mulumba kuro mwina kafidyanyi mwina ndaya mwina changale mwina musamba imuva wanyu kuyego mwendanga bakabeya wanyu mudyenende muambanene imuva wanyu kuyego kabeya wakwashabanza kubega wonge imuva wanyu kuyanyi mema kubigila kabeya wetu kubigile mulungu washima mulungu amala kabeya ngokumala mabwela chovu kabeya kabali katoka ntambaka namala kabeya wetu kabali katoka ntambaka namala we kabeya ngwalukengela wa mushinga ntita wakwa mutombo sambu kwa masengile mwaba wanyu kabeya njamile mwakumwenga kabeya mwamuchingu tungutu kumako ukine kubigila muntu kumvwa kabeya mwamuchinshila mukawo imuva wanyu kuyanyu bebe kubigila mulungu washima mulungu amala kabeya mwakumala mabwela chofu bebe kubigila mukaya mwabisamba binayi bitonda kabeya nyowele lubila wambila bantu wosu baba kalifundisha kutujomba twabindidi muntu wose washibikale nyakaganda kamasuna kichene bwalu chakabeya kalinu kalifundisha kutujomba twabindidimbi tuli halutandala tuli tukwata bindidimbi tutume mumbanza mweno amo kabeya nyowele lubila bana betu wakatembwa waya kondo ligine kumbere kwanyu kabeya wanyu munene mbeso ambema kwenda nene bagwa mulumba bose babina mwaba wanyu kabeya wakwangala kwa mwende kabone ntamba kwalomba kashikisha wachitumbi kusomba chanyu mungwasi chimbelenga wabengere mushiganga kabeya kabegeri wa ulungo kwa munyasho wakatobu kwelele munyachi chonke kweshinene kumba kusamula chikesi kusomba chanyu mungwasi kabeya wakulikamba chahachi kamba shashi mani wasa bole bamayi kabeya wetu mwaka bandu akumeshango kaberi wambile mwana etwele wakwa munda shinuma kwa mitondi nimbaya kahama kwa kamwele chibanda nikaendo amendo kufu mutombo liku nilo abeya chifumba kabeya bari ni president Michel chale uri mwabeo uri wele nubile kuchitori chambe yabo nani
bino kitole bwosu nukalifundishayi chale mushambela wamwa chale wantonyi chale wamufwile bamwisambuki chale kuyinga we bemanguna wanyi meme chale wayi mwana mutegeka wa meme kwenda nende chala chilumbu enchantita kale mileme kabamba kachebiwu kabe wayi akondole kino kumbele wakwanyi tito kwa mutongo samu kwa masemu kabe yemwine ngongole wamwa wutu mukeleli wutu bisosi Baya Esperance Chilanda. Baya mama reference chichi Chilanda. Esperance. Baya mama Esperance chichi Chilanda. Kino kumbele wakwanyi. Tatendo wa musao ni GM. Mao Chilanda umwa ku Katanda. Wakwa Chibila. Amwena Shimba. Mama Chilanda watele shangoma. Shimba chikola mushilanga. Mwena Shimba wamwali antakasanshi. Ma wali akasemba yakatobuka nyana. Kuri wali achikamfo. Yanja atabuzanga. Ma wali amulala. Jangulu achilungu. Timuva kuyanjukuyani. Meme kubigila mwabuzangu. Wa mukatanda. Timuva wanyukuyeko. Uri kalengalenge. Mukulu wa mwine mbumbu wakumayi. Timuva wanyukuyeko. Uri kalenga muya. Musunguyi muya. Manyi wasabula kumayi. Timuva wanyukuyani. Ma wa mukalala. Amwimanyi mponde. Anponde wa mukalala. Njoga ari mutoyi. Tanda jakasembe. Jakatobuka nyana. Ma wa muntaku. Mugatebe. Muginde kwela chilungu. Ano musiyambusho. Mwela kumosha. Kabe waya kondolo. Watele shangoma. Nyumunganda nshika ya bilongo. Ya kushinta jiminu. Mwetu mwanga shamba. Mkonyanzedi. Wachi wabwa. Kimumva kwanyukuyeko. Mwendo wakubebiya. Mwendo wakubebiya. Tetu bana bamungandu. Nashi tetu nituwasa. Turi fiere ni kubyaza. Mwendo wakumulembe. Uri mukuna chongo. Kaswabanga. Wakunema. Mwanga shamba. Mkonyanzedi. Wachi wabwa. Mwetu mwamukwa musonga. Mwina ilunga. Kimumva kwanyukuyeko. Turi nikabuli walubulubu. Balubula. Kaba muhi. Anu bamuwesha. Nyimwachi kamatu. Bamukamata. Munda mutalala. Njini mulamba kubundu bundu. Mulamba mukana. Mulamba mushilengi. Chabuliki misanyi. Chalelo. Chabuliki tubobo. Kwinengwa ba. Boyi bulaba. Kimumva kwanyukuyeko. Meme kubigila mboyi wa mulongo. Jama kwende. Kimumva kwanyukuyeko. Mulamba wakatanda. Ni mulamba ilunga. Boyi kimumve. Kwanyukuyani. Boyi wa muchinchimbo. Chiri chikutanga yangachi. Kimumva kwanyukuyeko. Mbwa kubigila mboyi wanye. Mulenenda mwamba nende. Mulamba kubundu bundu. Mulamba mugana. Bundu kile kihatoka. Kimumva kwanyukuyeko. Bundu kile kihalugombo. Kimumva kwanyukuyeko. Njini referansa. Babambo wakungweya. Kwine kumatamba. Kungweya. Mwine matambe. Wakwa musungulele. Kimumva kwanyukuyeko. Kabamba ngombe. Kamilembe. Hali kabamba. Kihali ngandanshi. Ni mwana mbuyi. Wa mushibombo. Kimumva kwanyukuyeko. Ni katuwile. Nyawuli kuntweko. Nini mpasu mpiana kabamba. Matoto. Mpasu kawoli. Kawoli mpasu. Bantu kiba mwano. Anu chili mwili woli mwampasu. Umba kutake. Kimumva kwanyukuyeko. Bema kubigile nalo mkose lambiye kalamu. Kwetu kwa baka mbaje wa muso kuchovo. Ulangwila kasoro kantanda mugale. Kambaje wa mukalobe ni chilambo. Kambaje wa munganga. Uri mwendele munde. Kimumva kwanyukuyeko. Ulangwila kasoro kantanda mugale ngawani. Uronga lwambiya kalanga. Wakuba bitwa. Babendele kumikombo. Bale. Babendele kubigwenge. Kimumva kwanyukuyeko. Bema kubigila mulangwila. Kino kumbelwa kwany. Nini sana muchimba mwile mulongo. Sana muchimba mwile mulongo gina kuntwa kwany. Kwine ngombo kale ngombo kawo. Kale ngombo bachimba ni muliro kumfu.
kuma mundi nga nyakalwele kule kali amukali kunchimba ni mulilo kumfunda kwine nguli katenga kunshi kali ayi kumutu kule mwa bali kuvuwanzeli mukali ayi bali mwishi mwakatenga mbaba akalila manyano imumba kwanyikuyeko kule mwa kuli mayi akowa ni yakuno makuwabu ngakunwishangujo hakulalai sanalukuse kalonja alukusa imumba kwanje kuyanyi sona kuberingi bantondo alubula sona mine milengane yakufita muchali washiyangana naye kwine kuva mundi nga nyakalwele kule kali amakali kunchimba ni mulilo kumfundo bebe kubikila kuchasa kwa mbele yangu wanseye kuchasa kuli kwase bina mujobwe bebe kubikila mando ayibili wayi nayi mando asa nyamira kumpaya isambo mbukia kwele benyi mali meme kubikila kumulema mwaka wongila kutu kutatu kwa wakatamba kwine kikulingenza muya kasuwa muya kwa bali tolu mkwe mbalayo timungo kwani kuyayi manda wayibili wayi nayo ngwebo wasato nyamira kumpaya isambongo nyakwelele benyi mali ngwebo ngakumulembe mwoka womo hila butuko tetu kwa wakatamba ngwebo wakulingenza muya kasuwa muya manyi wasabula kumayo ngwebo kemumva kwanye kuyewo zembela amanyi kubena mwembya kwakavula kashala nibula bailunga kimumva kwanye kuyewo mwine chisimbi chabukasa mwine mwali mwine kasonga sambali kunge mwine muteba ngolemwa kwa manda chiminyi kimumva kwanye kuyewo mungabigila mukimomo kimu yakubigile mwine wende kabeya kashingi wampa unyanga wampa kabwene ni changu lashi njini kaseki ka mutongo wakalewo wakumayo mutongo wakalewo wakumwenge kimuva wanyukuyeko yayungunde inulengi chombe chakuselangana nashi chibondo wakwamukali mbaya chihamba chibondo wakwabuhirishi wabilonde chibondo wakwansenga lyata kimuva wanyukuyeko kwine kuva mukali mwamba kabemba mwamba chakalala kwita chakabemba kulyamba kimuva kwanyukuyeko mungabigilya mukimo kimu yakubigile mwine wende kashingi wampa unyanga wampa kakwine lichangulashi nini kanyakalonga kabimba kine kumbelwa kwanye kanyakalonga kabimba kine kumbelwa kwanye kwakubanza lishiba bali tuwa bali kankali kwine ngwa chibangu wabonyo unchingili tubigile kwine chibangu kimumba wanyukuyeko ngolemwa kutuishi utuhambo kimumva wanyukuyayi mungabigilya mukimo kimu yakubigila mwine wende kashingi wampa unyanga wampa kakwene ni changulashi mbala chashi wakumutumba kine mwabewayi chitumbatumba mukwansongonyi kale ototo binenda mahangu mundu meme kubigile mbala bukasa nimbala musuya kimumba wanyukuyeko abo bose bali muchinyanga nashi bali mundala nashi bali mungoyo kimumba wanyukuyeko mulemwa kunyambala ni chibinga kimumba wanyukuyeko kwineki kubeleba kushema kulyale ngomba bisose kimumba wanyukuyeko mwachashi wabina mbala wakutendekene kimumba wanyukuyeko mwembanze wakumakwenda kine kumbelwa kwayi mwembanze wakumakwenda wakatuwanika zaba wakachinika nyinga katuwanika zaba mkale mwakwewe kushema bulele ngomba bisosi kimumva kwanye kuyeko wakuchingomba nika solo kimumva kwanje kuyayi mkale mwamwemba nwateleshayi munganda nshika yabilonga be wabanza watelesha ngomba mulamba umugile kumbelwe kwayi mulamba ndaya kwa mukalenga kalenda maulu matalale wakutongesha wakujisha kalenda wadyanyi plaside kwa mulamba ndaya mulamba kubundu mulamba mugana mulamba mchilengi chaguliki musanyi mulamba wakatanda ine kumbelwa kwayi mwine lyanyanyi
mwine mutombo wakutendekena ali ni mwanda weba wambile mwine mutombo wambili mwine lyanyi kinzu bwabukelenge kalenda kimumva kwanye kuyeko mulamba kubundu bundu mulamba mukana bundu kila kihatoka bundu kila kihalugombo kimumva kwanye kuyeko fumu abafumu ngole mwabakalenkalenge nini kafumbuka chebwa wasanza kabono kanandaye kafumbuka chebwa kalila kuli chebwa chibanda ni chebwa chiweka kimumva kwanje kuyeko washamene mweri wachondo wela chinene kusamula chigesi mwine kafumbuka chebwa wachebwa kalila kimumva kwanje kuyeko mwine kondo mwine kabala sanza wa mkondo kele bishimbo munde kafumbuka kubibemba ine kumbelo wakwanye mwendange basanza kabobo kanandaye wakutendekeni sanza wakuvalikile kumfundo wafika kumbelo denti kumwela lumbanje